Dari engka anak cia matinro matanna terri tangnga benni itu karena main di sore hari diganggu jin. Naganggu itu, suruh maneng tama, yo pona dare makkokkoe na melabu matanna, so massu maneng mappoto. Sanse gere. Setan. Iya. Pai pallasa maneng. Itu. Makanya Nabitta tama ko massu yalena. Pak me abadikan. أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Iyana tu ampe maka Nabitta, kalau sudah mulai tenggelam matahari, suruh anak-anakmu jangan bermain di luar, suruh masuk. Aja na setang-setang. Dari engka anak cia matinro matanna terri tangnga benni itu karena main di sore hari diganggu jin. Naganggu itu, suruh maneng tama, yo pona dare makkokkoe na melabu matanna, so massu maneng mappoto. Sanse gere. Setan. Iya. Pai pallasa maneng. Itu. Makanya Nabitta tama ko massu yalena. Pak me abadikan. Itu. Jadi kadang-kala itu benar gak makkeda de metto je gaga sisele-sele memang toni. Ini yang harus. Manu apa tania apa bawang wita anak dare na mustas mega to kacio-cio. Itu masselfie to pa tu ko melabu matanna so, padahal ya ko melabu matanna so, makanja itu baca wal-laili, wasy-syams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu empat surah itu baca itu. Supaya yelengi dalle pada wae bosie, de napettu. Disidapi dalle ya matteru, de naka tu makkeda to melo mabbalanca na de gaga. Iya, untuk makanan pokok mi maksudna ro, tania makkeda melo melli otong kasi de, untuk makanan pokok. Aja to sia makkeda mabbelli ya ustaz, de ga melo ka melli otong na de gaga de. De nakkoro untuk makanan sehari-hari. Insyaallah de na cap, de na tuli sidapi ya tu. Ya tu baca. Wal-laili wasy-syams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, ko engka tau massikola, anak-anak massikola na amalkan itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Kayak bettuangenna macca mamati-mati, ka macca ya mega, mega paddissengenna. Itu ko itu naamalkan. Itu ko anak-anak massikola, amalkan itu. Karena ta massikola, suruh amalkan. Jadi itu dianjurkan para ulama-ulama hikmah itu. Iya, ko to melo minum. Saya dapat itu di dalam satu riwayat hadis Nabi dan ini disampaikan ulama turun-temurun. Itu musalsalah namanya. Jadi tu mabbismillah, nappa tu minum, nappa baca alhamdulillah. Tu mabbismillah si, nappa inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa tu mabbismillah, nappa si inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa ipalenna. Iya ko melo mopi tambaiwi, tala si pemeng, ibaca si pemeng makkoro. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, maka tidak ada terbesit di dalam hatinya untuk melakukan kemaksiatan. Salama engka mopi iyatu wae okki laleng wettanna, de namelo makkibua dosa. Tu barakka'na iyatu minung pattungka e bismillah. Upidi ko to minung maderri cica mi tongkanna selesai. Kalalo atau minung, Pak, de ana tatutu sumpanna, tiga ro de bar makan. Madakkalada itu kan begitu. Jadi, kan itu. Jadi caranya itu ko to minung, itu barakka'na itu terjaga dari kemaksiatan. Nah, de na terbesit okko atitta untuk melakukan dosa. Sehingga ulama mengambil kesimpulan, nigi-nigi minung makkoro carana, maka dia tidak melakukan dosa. Pemeki terhindar pole ko dosa. Amalkan itu. Jadi, tingerang ero, jadi tu mabbismillah, nappa inung, nappa yemma, nibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa si tu mabbismillah, nappa si inung, jadi pattungkai matteru. Iya. Engka to tu versi yang kedua, mabbismillah nappa ninung, nabage tellu iyaro. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nappa nabaca alhamdulillahirabbil alamin. Jadi akkatellu nemma. Nappa si nala, bismillahirrahmanirrahim, nappa si nabage tellu iyaro. Jadi napennui mo sumpanna tapi nabage tellui. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makkedai to panritae, pahikmae. Tania na hadis anu, makkedai pahikmae. Nigi-nigi bage tellui wae rinunna ri lalenna sumpanna, napattungkai sikkiri, maka dia tidak akan kena santet. De nakennai sihir, sehere. Nah, itu. Jadi, itu cara minum. Ya. Kata tapala'mu iyaro to? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapala di? Iya. Aga kegunaanna yang kedua? Iya ko makkiro carana tauwe minum, malomo napigau pakkasiwiangnge. De namarejji massempajang. Iya, pangka tu tau namelo tamo tu tappa matana alena. Manu sedding manu dareke paga. Iya, jadi itu. Jadi itu anuna untuk meringankan diri melakukan ibadah. Iya, bagi tellu ya terus sikiri. Jadi ini mani kayak kami tapake. Iya, yang penting tania rumah pasti taru-taru. Nah, itu, iya, ko to minum. Nah, itu tegukan air. Makanya sebenarnya air minum juga itu kan mega wedding diala pabbura. Banyak itu bisa jadi obat. Kega, ibacangi Fatihah ka 41 nappa ipabbenni. Ipabbenniwi. Ibaca ko pura Isya ka 41 nappa itutu, moto pi ko subuh nappa inung. Puraki massempajang subuh, ibacassi, nappa itaro, nappa inung. Itu namanya ruqyah dengan alma. Suratul Fatihah. Marruqyah ki itu. Jadi untuk mengeluarkan jin dalam tubuh cukup dengan melakukan itu. Akka 41. Iruqyah lewe. Nah, itu nasaba okko Sidrap mambela tasi e. To? Pak, ko tasi e, Pak, makanja ko curu bawang mi nappa ibaca Fatihah, nappa jumpa, nappa sicuru ibaca Ayat Kursi, selesai. Magampang. To? Yang pai ko loki wakka, taloki amani dio aja talo bawa curu. Pada mi lumba-lumba lupa curu-curu makkoe dega. De, ko curu ki baca Suratul Fatihah, nappa menre, nappa curu siki baca Ayat Kursi, itu mengeluarkan jin dalam tubuh. Itu ruqyah paling cepat. Jadi aja na to moli parruqyah. Pak, mega je bita parruqyah makkokkoe nissa maneng setang. Iya. Mangka parruqyah ne nissa maneng setang, nasa sisebbu setang maccuri, yakin rumana melolongeng. Ini yang jadi masalah, Pak. Saya sampai hari ini tidak sepakat dengan sistem ruqyah yang banyak beredar sekarang. Iyaro ruqyah napalaba Nabitta. Nabi itu meruqyah. Tapi tidak pernah de nengka naturusi jingnge. Cukup disuruh saja pindah. Makanya tu parruqyah makkokkoe mammula tu makaleleang, apa anakna tu nasarang. Nakakong ke parruqyah maderri tongka anakna de nulle kalumamaiwi, Pak, de setangnge mupassai massu, jingnge mupassai massu, makkabale. Pak, pada idi, makkeda ko ambo'na padiri ka iyo, uruntu pi anakmu matu lo wakke toi. Kan begitu. Makanya ulama kita itu, saya itu seperti terus terang, Pak, tidak mau meruqyah. Oh, engka tau makkeda, engka tau tama-tama makkeda haja namolika baca sa'alabano ko kurako demo apa lai. Lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, baca okko wae rinungnge, warrungngi nappa mupinunga sesana mupitikangi okko matanna, massuni tu ko pura. Ya banna tu mubacangi. Itu lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, surah ke-9 itu. Jadi, ya banna bacangi ciceng, ya ko de tapalai, talabani Quran ya tabaca, nappa pura ro tawarrunni okko wae, nappa tapinunga, nappa tapitika matanna, ya natama ya tu wae, maksudnya tu jing. Itu anunya. Jadi memang ada. Cukup begitu. Aja na nanu sigetta-getta siba setang. Mana kaja setang memang sigetta na de mulle. Ya begitu. Ciddi nia jing na 10 to de nulle kalai. Makkeda sisebbu jing na de nulle passu, ini jadi masalah. Cukup biarkan dia pada posisinya. Aja taganggu. Saya itu tidak pernah mengganggu. Ya kong kaju melo tabba na maraja makkeda itu lisarre bulu-buluku kumaddeppe ka. Lo podang makkeda de ko kutu. Meka lega itu jing koro ju munri lete-lete koro-koro. Kapan mati itu, Pak? Makanya ko bongka bola yonroi nappa na tettai bawa tau de napodangi, pasti mangaruki. Namanjo na tau. Na makkiro, iyana tu nakkeda tau matotta riolo, suro bani made, na napahammo. Nangkalinga bicaratta, iya nangka gaga suro bani, kada de ko kutu meka tabangi tu. Bahkan saya pernah diajarkan itu sama ulama, makkeda bampa bani tona. Wettai jolo tona makkeda meka tu tabangi ko baja, ka kamu ko tiase ade memang kero jo munri lette. Baja pi tetap bang, kali kesempatan made. De nalasaiki. Apa iya tu jingnge de nengka nalalai, iya pidi lalaiki, meloki matinro weddingngi naganggu, matinroki nagangguki. Na tu nengka tau makkeda reddaseng, sitongenna de nareddaseng, idi redda i jingnge. Iya, iyana tu ampai nasuroki Nabitta sampa yonro tinroe. Ko to me matinro, alengi kain kemudian dikibaskan, baca ta'awuz. Paling pendek bisa membaca ayat kursi. Tasampa yonrotta. Iyana pura tasampa tonri liu, de nagangguki jing. Iyami narekko de tasampa lappa bawammi, makkeda, "Wah, reddasanga setang-setangi bolana, bali bolana nananuni, engka sengka memang iyo na yanu laloi, madosani." Nengka tau makko tanre na bata-batana. Ini kan, de gaga lasanna tau nalena mi malasa. Tuh, jadi ini penting saya sampaikan. Sebab sekarang kan banyak. Iya, jadi iyatu okko agamae pa engka, iyatu jingnge de na tatta nonroi, kengnge igattu tellumpenni na de ni lega nonroi okko tu ilaleng. Care-carewe ku isessa ini pabbenni nonroi. Iyatu korewengi massu maneng iyatu pa melo menyembah matahari, kan massu, makanya disebut tanduk setan. Kemudian, iyatu okko agamae pa makkotu. Jadi engka tu pahala matanre, tapi istilahnya dia tu sila da jamai na matanre appalanna. Iyanaro tasappa makkero. Termasuk, Pak, Bu, sempajang sunna itu, maega ladde tu sempajang sunna itu tinggi pahalanya. Ada sikir-sikir itu yang tinggi pahalanya. Tapi ya ko sikiri makkada paling malomo, dua tu istighfar siba salawat. Itu yang paling bagus. Cuma ko istighfar ki, aja takkeda bang, astagfirullah, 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 astagfirullah. De, tapattungkai okko lanro aleta weddingnge mappigau dosa. Atau istighfar. Barakna matae sebelah kiri, bacangi astagfirullahaladzim. Ibawa lokkiro, Puang, dosana mataku, astagfirullah, astagfirullahaladzim. Pak, iya make gamita status he. Iya. Iya, limae tu, limae, jaji bawa lokki ro. 50 mi lokko mata kanangnge, 50 lokko mata kirie, 50 lokko docili kirie, 50 lokko docili kanangnge, 50 lokko pikirangnge, 50 lokko timue, 50 lokko atie, 50 lokko limae, 50 lokko limae kiri kanang, ajewe, nappa seluruh tubuh. Apa iya tu istighfar e pallegga dosa. Iyaro istighfar e pada ko to massessa, iya ko to massessa na limanna wajujue macarepa, iyaro musika. Tapahanni? Makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." De gaga pada ko maccuru bami kana menre mako kamu bicara pano ko allonna. Iya ko allonna macarepa, allonna musika. Ah, iya tu makkeda iya je mataku make ga dosana, Pak. Tuli mi kajili-jili, tuli monro ko tembok-tembok ya. Astagfirullah, astagfirullah. Iya naro. Iyana tu makkeda menghapuskan dosa. Kan pitung rupa tonronna dosa tama to. Dua lima, dua aje. Apa? Lima, enam, tujuh. Engka to nabagemi, aje ciddi, lima ciddi to, ulu, doccili, mata, timu, sibawa ati. Pikiran. Itu jadi patungkaki ni istighfar ya, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iyaro timutta idi manenna e, astagfirullah, astagfirullah. Iya naro. Aja mo takkeda astagfirullah, astagfirullah. Aja na, aja na. De to na parellu lai galacce timu ko idi ga dosata. Kita takkeda astagfirullah mamadai ni tu. Iya. Apa makanya innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Taala tau malaluse toba. Sibawa tau napoji paccingi alena. Iyanaro istighfar pembersihan diri. Iya. Purani baca astagfirullah, astagfirullah, kemudian kuatkan hati dengan membaca la ilaha illallah. Itu kanja tu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya, ko meloki pake sikiri'na pattarekae, okkui posie yala ni getta la yase. La ilaha illallah. Pertama kuati. Dari kiri ke kanan. Atau la ilaha illallah. Idi mani. Pattarekae mi pake yaro. Iyana tu nang karate la ilaha illallah. Pak na pertama ilaleng. La ilaha illallah. Yang pertama. Engka apa tu rate-rate bami la ilaha illallah la ilaha. Itu. Tapi de namarigaga. Apa engka memang to haddese'na, makkeda sahaba'na Nabitta massikkiri pada ajuni rianging. Pada ajuni rianging, maka je ko engka aju nai rianging, maccenne-cenne to. Haddese'na itu tu. Sahabat Nabi berzikir seperti pohon yang diterpa angin. Maka je ko engka aju naleppo anging, maccenne-cenne mako. Iyana tu nengka tau massikkiri, de aja tapasalai, kami to haddese'na. Tapi itu karena menikmati zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, yo puidi, de rissang apa de nulle dalam ya, tuli makkeda tadi aturati. Itu makkiro, ndak usah disalahkan. Karena memang ada hadisnya. Engka iya metto tu ko manu tau nasedding manyameng. Pada mi tu Pak Dandu, iya na manyameng nasedding po. Oh, iya to nalai nyameng, tappa kete nala joge, tappa menre-menre aja, po, apa cende-cende, makko mati itu tau menikmati zikir itu. Kenikmatan. Dia aja na tasalahkan. Apa iya ko tau nacecca dandu sibawa tau napoji ciddi menre-menre aja na ciddi matili-tili bami tu napessa do ciddi mappammalinga bawang. Makko mati itu tau massikkiri. Terbiasa dengan zikir, kita coba gare latih tengah benni massikkiriki sendiri, itu bagus sekali. Iya, aja muta laddai makkeda de tu kana malasa na bali bola. Pak mega toje tu tokong kadece yaki buat apa makaleleang. Nah, iya, ya, itu penting saya wasiatkan, perbanyak ibadah. Pak hukum itu Pak Bu. Iyaro dosa de napaja tama, de napaja tama. Makanya ko to memang tinro paling makanja tu istighfar ki, ko tu nappa baca la ilaha illallah gangka tadde paringerang. Insyaallah. Apa iya tu tau matinro itu akkali barakanna ladde tau matewe. Makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut," iyatu tinroe massilessureng sibawa mateangengnge. Nah, Pak, iyatu tau matinroe, Pak, de nisseng alena katulu-tulu ko de naoto. Ke tau matinro misseng alena katulu-tulu ko de pa naoto. De gaga moto pitu nappa nisseng alena kada katulu-tului. Makkototu tau tuwe, Pak, iya panissengi pahalana matu ko mate. Iya. De tu kemisseng pahala makkokkoe. Mate pi matu nappa nisseng. Nangka ustaz makkeda widi na tau pita palatto mataro tau kapau-pauna iyatu. Iya. Jadi kecuali nurnya yang bisa dilihat itu ada. Pak, engka ya guru onroi magguru, Pak, nisseng. Ada beberapa ulama itu yang tahu. Termasuk gurutta Habib Pemekka itu ulama kasyaf. Iya, itu ulama, termasuk ulama kasyaf itu. Jadi banyak guru-guru kita itu yang telaten dengan zikir itu dibukakan oleh Allah. Aja. Itu di naisseng, deni aku tenang, kita panisseng itu kemana makkana makke. Karena itu sudah terkoneksi batinnya. Iya. Iya tu ampai Nabitta engka tau makkutanya, "Rasulullah, amala aga kaminang makessing?" Makke Nabitta, "Sholat subuh tepat pada waktunya." Pak nissa Nabitta kada tette 7 pena sempaja subuh itu. Naisseng, karena Nabi tahu. Oleh sisi di silalona madde yona, nasi makkutana, "Amala aga kaminang makessing ya Rasulullah?" Makke Nabitta, "Pakanjaki akhlakmu loko keluargamu, kasih sayang kepada istrimu." Pak nissa Nabitta kada dena paja naceri bainena sosoi. Itu. Ya, pole sisi dia amala aga kaminang makessing, makke Nabitta bersedekahlah. Pak nissa Nabitta tau sekke iye. Nakakkang ulunna naseng, "Wah, iya rumah kerejjingi jama." Jadi, iya tu nakkeda tau panrita, kega amala kaminang makessing, makkeda sappai kega kaminang marejji mujama. Itulah amal yang terbaik. Jadi, pacecerengnge manahan emosi. Itu amal yang paling baik. Iya, di tau masekke, amal yang paling baik, massidekka. Pak tau tu ko tau sekke, suruh massidekka, oh, de na siapa aja na tangnga duina. Iteppu sia tu naseng ko masigi de na melo ko salai. Iya ko 10.000 dan sumbangan, iteppu 5.000 tappa lala matanna naseng, we, 10.000 wa berena. Tappa makkuatu. Magi na de, tau sekke iya tu. Massumbang na passami. Iya na ke panitia ini, panitia masigi ko katau manenna makkeda, 100.000 na massumbang, de na 10.000. Tau keddi iya tu aja. Engka uruntu, engka biasa kitta-kitta biccu ro baca. Magi to matotta riolo nelli passerring. Sebenarnya kan sennongeng mije, oh, melo yala tapaulna to makkeda passero, sero-sero ya mala madecengnge, attappiengngi pangkaukemmu majae, muabbeangngi mutaro ri makanjae kan memasuki tahun berikutnya to. Tapi engka biasa uruntu makkeda, iyaro magi nelli passerring tauwe, magi nelli passero, sitongenna ero passerringnge nelli, de napake masserring. De napake. Di hikmah itu, nasuro taro ko pintue. Napangolo yase i, de napake masserring. Karena gattumi okko sampinna pintue, tapi iya ko wenni nagilingi, naponreawai anunna, naponreasei gemme'na. Ko passerring didi naponreasei anunna, didinna, naponreawai tu pabbanna. Magai, menurut penjelasanna koro makkeda, iya ko engka tau pasanre iya tu passerringnge de nakennai paremma teko tu bola. Ko engka panga memenre, nappai napujja ade na peseddini teko tu ilaleng. Nah, iya tu nala sima tu. Tapi yang dibeli pada mia tu pattapie. Iya ko engka nana nasubbu kalimpau. Iyanaro pattapie tellie 10 Muharram tabampa. Baca Qul a'udzu birabbin nas bisa juga ayat kursi. Mubba iya tu. Pa engka tu jingnge natongko iya tu nanae na de nulle mita, le nassubbui. Makitu, iya natu ipake. Iyaro passero, iya matu tu napake te, nataro ko bempana. Tapi de napacuru'mi. De naleggai, napacuru'mi. Paddissengeng salamaneng mi iyaro, naruntui te makkeda, iya nengka tau pacurui passero okko bempana, de nanre paremma itu te ko tu bola. Ko naparemmaki te de namenanre. Ko tu baca-bacana te, iya tu nakkatennimi liri, nappa nalekkessi, nabaca iya tu engka tu paddoangenna, paddoangenna natinro maneng te siddi bola. Iyanatu napake Nabitta wettunna melo jokka, wettunna palekka dapureng, kessi nala namporengngi na matinro maneng tauwe, matinro maneng kan namporengngi na de na nakedo. Iyanaro doanna iyaro kadaga nabaca Nabitta wettunna naddempareng iyaro. Anu na matinro maneng te engka lolongeng iya tu. Sipolo sebenarna engka tu di pakeang ogi, engka ko tu nala. Iya tu kepa 40, ada sepotong di situ diambil. Jadi pakai, tapi aja na tagguru ero. De tu ga parellunna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.